lot of challenge but nanti kita kasih. Okey, saya akan tekankan beberapa mungkin education, tapi education saya tidak terlampau susah sebab ya mungkin saya tidak boleh sambung pelajaran saya, tapi sekarang lepas ini saya akan sambung. Cumanya saya ada semangat untuk banyak menimba ilmu sebelum ini, jadi saya akan banyak sendiri pergi membaca dan sebagainya, tidak kepada orang lain. Cumanya the biggest challenge, okey, satu saya mau tekankan kesihatan. Ya, orang tidak IC ini dia memang mau akses kesehatannya sangat limited. Sebagai contoh, baru-baru ini saya kena admit di sebuah hospital kerajaan. Ya, atas faktor kesehatan saya lah, jadi saya kena admit 3 hari. Jadi lepas 3 hari itu saya discharge, saya dapat bil hospital agak mengejutkan dalam 1,000 lebih. Ya, yang time itu temankan saya pergi ambil bil tu ada teman saya Toby, dia tu nampak tu bil. Jadi saya terkejut lah, macam bil 100,000 lebih kan, mana semua dapat bil mau bayar ni kan. Saya pun bukannya berduit sangat. Cuma tapi saya agak bernasib baik sebab masa itu saya sudah jadi warga negara. Jadi saya dapat menikmati subsidi kerajaan. Jadi saya cuma perlu bayar 50,000. Tapi imagine kalau saya belum jadi warga negara dan saya terpaksa masuk di hospital dan saya terpaksa membayar dengan certain huge amount, which is saya tidak mampu. Macam baru-baru ni saya dapat berita yang sangat-sangat menyedihkan daripada komrad-komrad aktivis di lapangan Sempurna, which is ada bayi umur 9 bulan meninggal, ya, sebab tidak dapat akses kesihatan di hospital. Dan ibu bapa dia bukan tidak mau hantar anak ke hospital, mau, tapi masalah hospital diskriminasi orang-orang miskin, lagi-lagi kau tidak IC, dan kau tidak IC, kau tidak boleh daftar pun. Macam baru-baru saya pergi hospital juga disebabkan ada satu hospital kerajaan juga lah, sebab mata saya dicucuk payung, jadi saya mau pergi hospital untuk dapatkan akses kesihatan. Jadi masa berbaris tu ada orang depan saya, Indian guy, dia baru habis accident, separuh badan sudah koyak. Ada saksi hidup di situ, Fayat dengan tu, ada sahabat saya Fayat bersama saya juga di situ. Dan saya suspect he is a stateless, cuma dia bagi alasan kepada di counter tu, dia bilang IC dia sudah hilang lama. Jadi agak tidak logik, kalau hilang lama kau boleh buat report polis dan pergi buat JPN dan akan selesai dalam masa yang singkat. Tahu dia sudah separuh badan dia sudah koyak. Dan boleh pula pegawai hospital tu cakap, kau pergi dapatkan IC dulu dan kau hidupkan. Oh my god. Okay, dia sudah accident di separuh badan, sudah at least dia kena dapat perawatan. Okay, but imagine the stateless people, benda basic healthcare dia tidak boleh dapat. Cuma saya laki sebelum saya dapat IC jarang sakit lah, sekarang dapat IC macam saya mesti keluar. Jadi itu satu, kesihatan. Lagi kedua ialah cuma tekankan keselamatan. Okay, keselamatan, which is not just me. Ramai juga stateless person lain kalau saya jumpa, bila saya tanya orang, apa yang paling kamu takut bila kalau kamu tidak IC? Orang cakap orang takut keluar. Orang kalau di Sabah kita famous dengan term checking. Checking ni operasi polis lah di bandar ataupun di Pekan, yang polis akan randomly check. Dia akan keluar dengan berapa Black Maria ke bandar ataupun di Pekan. Jadi dia orang akan berpakaian biasa, and then tiba-tiba check IC pasport, kalau tiada, dia akan kumpul, nanti tiba-tiba Black Maria datang, dia angkut kamu pergi balai. Dan di balai itu, pandai-pandai kamu berdoa kan, sama ada kamu akan masuk rumah merah isi tahanan, pusat tahanan. Jadi, this is the real fear. Orang akan takut. Lagi dan juga bukan setakat itu, orang takut bila orang ditahan oleh pihak kuasa, orang akan dipam. Okey, akan dipam oleh pihak kuasa, pihak berkuasa. Dengan satu setiap tahun di kampung saya, Keningau is a small town. Setiap hujung tahun Christmas dan banyak warga stateless ataupun immigrant workers ni daripada Indonesia yang beragama Kristian. Jadi bila orang pergi hujung tahun akan pergi sembahyang di gereja dan sebagainya, pihak berkuasa ni dia akan tunggu di Pekan. Sebab dia tahu masa Christmas ni time orang gaji. This is the real thing. Jadi bila orang keluar, diorang akan randomly check. Kalau tiada proper dokumen, diorang akan power.
Kalau sudah end, ini time gaji diorang, ini kita akan keluar daripada camp ini kalau kebanyakan dia akan kerja di dalam hutan lah kan sebagai pembalakan dan sebagainya. Di time ini luar gaji, dalam puluhan pekan akan ngantuk pau. This is the reality. Saya tidak tahu kalau di daerah Sabah lain, tapi di Kelingau berjadi dulu.